بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد نالت دوك الله تبارك وتعالى كسلين أن النبي مهن كيلا مؤمن كان محمد أنا بندن كوال أنا الصحابة الأني مو يسيسفا على سلو نوم لدوا كندو بالمملا بي كتافن جنن على جل وعلا أبال بانكو كيتالا وبيكولا من فهم حكلو بلندي كان آيو دوللا يعني مبالي مسلمولو آيو المليالون كويب على الكتاب باكونو من كده القرآن ودي سورة البقرة الله تبارك وتعالى أي دوا لالو فجي أي تلا رافلتي أي بي من كتوفو أي بي لجوفو أنم بين علنكم مسلمة كنا سودة تلين تلبي دوا كان دورم مسلمو بدوا كان سودة تلي أبي دوا كان دورم بيدي مسلمو كلا من فضل السلاح المؤمن الدعاء السلاح المؤمن دعاء أتلم لمن يعمل جورامتي لمن يعمل من جورام سر من تنبيد دعاتي وسابق كم ملكني آيو لون أبيكم ما يالا باكي الله تبارك وتعالى كبرين أبي آيو من يعني آيو لسابا أبي ديام كان هجو لكولا علي هجي لا كوي ننتم لا منا علي الله هجو لبان hijo tunkuŋol baŋ alisi ala tuufinkoŋo siyandi baake a naata moolu duwalal la kuwo fo je ke tala fula ala ko fa min annasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l'akhirati min khalaq ala ko abe moolu kono amanke moolu beeti de ala ko abe moolu kono milyalon ko niitol be ala daani kan ikafaliku rabbana atina fi dunya item mario diro kenna ban kabo duniya kayrolu dinna itolika ala dani wudronnela nafulolomu dingolomu duniya kuwo doron itella duwa be tata nata ika lowo doron ne kan wolon mo fololuti ala munafa walla kuwoto ala ko wa ma lahu fil akhirati min khalaq ala ko ate wo mo sifaye lakira kabon niyoto ala ko nite o mariya lakira wala wate ko duniya duwa kense o minke doron ala ka wala diyala nin ala tabaraka wa ta'ala la nyine tay wala abe o doron ne dila la balakira te joso to la woto ala ko mari nita he lakira bayra ade hamo be mu duniya doron ne di ade hakilo be ga lakira ku ma tere duwa be danda duniya duwa da malela ñinnon mo fololu mankutoti ala ko niite waliya lakira annum mamina muslimo be lafela ay tara ni tan tangol kono duni lakira moɓe be lafela tara nitiyol le kono lakira min keda ni batiyol fawde min keda aljannoti ana palasi balu mo lafida muslimo be ka ñingani e tara o palasi sifale to muslimo be ka ñinnata wala ke inniyoti lakira bara ala ko ñol miliyalon ko ila duwa akatal lorin duniya ku duwa doron ne kan ala ko nite walje lakira de oto ñinno mo fololuti ñinne mi mankutore ñinne mi la jodi ala nata modol fana mankuto fo ala ko minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana ala ko barabe mol kono le de milyalon ko ni tolbe ala danira e ka ala dani duniya ku walla anin lakira kuwol fanan ibe kañina lakira la de e ka fa ala atina rabbana eten mario atina diro kentol laman fi duniya kono hasana kende mala duniya nemola kende malu idinna wa fil akhirati hasana lakira jo kendol fanan a kayrol wol fanan dinna ñimmolu inila duniya kano ñawoña ibe kañina lakira la de inila nafulu dano ñawoña ibe kañina lakira la de ni ala dani nafulola e kaje la duwa ko ne ka ala dani manta bengola e ka ala dani kandola e ka ala dani aljannola e ka ala dani lakira kuul fananna ibe kañina lakira la bayri yalon ko duniya diyata ñawoña ni lakira man sodo o duniya diyamu 0 plus 0 leti nafatala woto e duniya diya so dey ta lakira diya fanan soto wala mo diyal be kamal limoti fulan jam yefo duniya diya le lakira diya soto
wala be palasi fulan jawdi diyalla kuwoto anin nemo la kuwoto modo fota duniya la bara be lakira soto la ni wo fota da lakira be kala feelo ko anene man bata fon palaso sabanjawo kayrata ko la wolon ka duniya nemo soto imanna lakira nemo soto womo manta ben baliyaleti bar min manta ben fanan manta ben baliya warta bedi momin fota duniya la atata fo lakira fananna o mari mol kam manta ben baratel fanan man atele mol kam manta ben baliya bari atele fanan manta ben baliya ta mol bedi aman duniya soto aman kato ke purka lakira fanan soto fata ta fo lakira la woto muslimoni be duwala isa kata ikana nyina lakira kuwolu duwala ka lakira fanan duwa muslimoni be duwala ka manta be dani alabul ka kando dani alabul tabaraka wa taala kuwol miliyalon ko be dendi lakira kuwol la kawol fanan dani kuwol miliyalon ko be dendin imari la kando la kawol fanan dani ala ko nyimmolu ika ala dani safa ala ko diro kenna ban kabo duniya kende maluto lakira fanan diro kenna je jo kende mala isafa ala waqina adhaban nar intanka dimbayan kankato fananna intanka dimbayan kankato fananna ala nar nyim molu kabra e tolla mankuto fo ala te la jo fanan fo ala ko ulaika nyim molu lahum nasibun mimma kasabu ala ko abe nyuliyele niyole be nyuliye kabo fengoto yemin doku wala yenin doku kendol minke kabara kendo ke ka ala dani lakira kuwolula a kayrola ka ala dani pour ay tanka jahannamola ala ko nyulu ila duwa kendol ila bara kendol a jobe yele lakira ala ko wallahu ati ala wode sari'ul hisab atem kontibo tariyari ngotiyolati ala kontibo tariyata nyabe ni nyaare asadafe wal kontibo momo yita dinkiralon jahannama dingo yata dinkiralon alma al muslimu be tanka jetala aljanna dingo sata dinkiralon alma je kala muslimu be laban dinkirati woto nimbe duwalan kaka nyina ka lakira kuul duwaje waladna anada hadithu Anas bin Malik la hadithu ako kila la duwal be siyaringo ala kila duwa jamala kede ako duwa bakel bara be siyaringo Anas ko wolum kila kan yinne duwa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar itam mariyo duniya akendema dinna je lakira fana akendema dinna je yantanka jahannamu fananna yantanka dimbayan kan katola woto muslimo nyin duwa fa jatu ka sendi la balwo kona akumma yata bake abewle fanan nyama ibe duwa fananna mo se feyo fen duwano ala kulli halin mi yalon kayra ku wala mati amanke junube kuudi kayra ku ise ala dani no ala le kila fa ko duwa tibka boy duwa be ka boy de ala ka muslimo la duwa jabile ala ko yustajabu li kila ko yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu da'awtu falam yastajab li kila ko ala baldo kilna la duwa jabile le ala baldo kilna la duwa mutalale madama amari man koronto asafo ko ala dani aman son kanna duwa jabi ro muslimo la duwa be ka boy bari be duwa la nyawonya kana nyina lakira kul kawal fanan duwa dundi la duwa kono ni wonten nsiran de kana ta dum mol kono medialon ko ala ko fente ye lakira medialon ko to la duwa be ka daloren duniya duwa donne kan simaya jada kende ya nafulu dimbaya barkaringo musu kendo ke kendo itolla duwa be dandan yilulala hanide kalakira fanan dundije anin dina kuwolu min be sabatendila ala tabaraka wa taala bado ka duwal kawol fanan dundi ila duwalu kono nyin kammala ise tara nyin mankudu kendo molu kono ise bo mankudu jawo molu kono medialon ko ala ko nite lakira oto nyinno mo kumo do mandi ngoti lafta mfawna fala min anin baadi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh